lu celu na fracchiata di trona, matina, menzujornu, puru a sira, pi jorna e simanati, misi e anni, ascuntu dibituri lu piccatu. Murtali, sì, murtali saria stata a me nfrazzioni, sinnò comu si spiega la riazzioni? Me figghiu, ri nnuccenti aricchiu, argutu: O patri, ma chi c'era, chi piccatu! Ri ncuttu veni toccu ri battagghiu, su tinti palli rossu macinatu. Un è scrusci di timpesta, né pitardu, ma scupittati ri Ciccinu u tardu.